Es la hora de defender la raíz, la identidad, la razón y el futuro. Contralínea. Pluma Pablo Moctezuma Barragán. Es la hora de la soberanía de los pueblos. En este momento en el que el imperio yanqui ya entró en decadencia y a través de la violencia y el saqueo lucha por mantener una hegemonía mundial que declina. Es el momento de que los pueblos asuman su soberanía y su poder de decisión y establezcan un sistema político electoral que les permita tomar el poder y mantenerlo siempre en sus propias manos. Es la hora de la soberanía y a la vez es la hora de defender la raíz, la identidad, la razón y el futuro. Nuestros pueblos ancestrales cuentan con miles de años de experiencia como sociedades que desarrollaron grandes civilizaciones y esa memoria histórica es la clave para librar hoy las batallas por el mañana. En esa lucha, la construcción de nuestra identidad es fundamental. Rescatarla es recobrar nuestro futuro. La identidad es la base de la autoafirmación y la autoestima. Y para someter a los pueblos, negarles su soberanía y aplastar su resistencia, lo primero que procuran hacer los imperios y las potencias opresoras es atacar, destruir y negar esa identidad. La forma que utilizaron los invasores españoles para negar la identidad de las naciones originarias fue llamarlas Indias. Es sabido que Cristóbal Colón se dirigía a las Indias Orientales cuando llegó a nuestras tierras, y por eso llamó indios a sus habitantes. A pesar de que en estas tierras no existía ningún indio, el término fue utilizado durante la colonia hasta imponerse. Así, indio pasó a designar a todos los pueblos originarios. Hoy, desde la época del neoliberalismo y el neocolonialismo, que ya llevan más de 3 décadas, se nos trata de negar nuestra identidad y soberanía diciendo que somos norteamericanos. Desde la época de Carlos Salinas de Gortari, comenzó una campaña para imponer la idea de que, según esto, habitamos la región de Norteamérica y que, por lo tanto, debemos integrarnos con los demás pueblos norteamericanos, Estados Unidos y Canadá. Esto es absolutamente falso, porque México se encuentra entre el norte y el sur del continente. Basta observar un mapa para comprobarlo. Pero más allá de las regiones geográficas, nosotros tenemos una gran raíz, el anáhuac. Somos anahuacas. Desde 1943 cobró carta de naturaleza el término Mesoamérica, utilizado por un antropólogo y etnólogo alemán y que significa América Media o América Intermedia. Sin embargo, este término también es un equívoco porque borra la identidad de nuestro territorio, el anáhuac. No debemos integrarnos a Norteamérica. Debemos construir un México soberano, un país que también respete a las naciones originarias. Una cosa es la buena vecindad con los vecinos del norte y otra, una integración, entre comillas, que implique depender de la alimentación, la tecnología, los bienes de capital, las inversiones, la cultura y el sistema político y electoral de nuestro vecino. En cuanto a nuestra pertenencia regional, formamos parte de un continente, América, que para nosotros es Anáhuac, Tahuatinsuyo y Aviala, como lo nombraron nuestros ancestros durante miles de años. La dominación extranjera provino de Europa, continente que además de imponernos el nombre de América, desde el inicio del capitalismo y de la acumulación originaria del capital, invadió, saqueó y destruyó, mediante un cruel exterminio a los pueblos de los distintos continentes. Luego impuso el eurocentrismo y los métodos crueles que se iniciaron hace 500 años y que continúan hasta hoy. Estados Unidos es la sucursal de Europa en América y hasta la fecha cuenta con la complicidad de las principales potencias europeas en todos sus crímenes colonialistas. Hoy más que nunca es claro que en el interior de Estados Unidos, país que nos robó más de la mitad de nuestro territorio, la lucha contra nuestra identidad es constante y brutal. Nuestra nación mexicana, integrada por 180 millones de personas,
Está dividida entre el territorio que ocupamos en México y el de Estados Unidos, donde viven más de 40 millones de mexicanos y mexicanas. Sin embargo, allá se nos denominan hispanos o latinos cuando somos mexicanas y mexicanos. Es claro que no somos indios, pero durante siglos, bajo el dominio español, así se llamó a los habitantes de esta tierra, debido al profundo racismo impuesto por los europeos. La palabra adquirió una fuerte carga de discriminación, hasta llegar a considerarse un insulto. Entonces, en diversos ámbitos académicos, jurídicos y sociales, comenzó a utilizarse el término indígena, que hoy está generalizado. El término indígena también borra la identidad. Indígena es todo aquel que nace en un lugar. La palabra indígena proviene del latín indígena, formada por indu, dentro, en el lugar, y gen, nacer, engendrar. Su significado original es nacido en el lugar. De modo que en todo el mundo, en los 5 continentes, los habitantes originarios de un lugar son indígenas. Así, decir indígena no define la identidad específica de cada pueblo. Por otro lado, la autoidentificación es un elemento esencial, y en México durante la colonia solo se tomó en cuenta la óptica mexica. En el mejor de los casos se denominó a los demás pueblos originarios con nombres impuestos por los españoles, como el de los mayos, porque habitaban cerca del río Mayo, o bien se les llamó con los nombres que les daban los mexicas en náhuatl, despreciando su identidad y su cultura específica. Pero la identidad es persistente. El daño fue muy grave y el trauma profundo. Muchos pueblos desaparecieron, pero no pudieron acabar con los más fuertes. Hoy tomamos conciencia de la necesidad de respetar y la autodeterminación y la identidad de cada uno de los pueblos. Los pueblos originarios de México se autodenominan de diversas maneras de acuerdo con su propia lengua y tradición. Entre ellos se encuentran los amuzgos, ñomna o tzconon, coraz, nayeri, cucapaz, sawit o changua, cuicatecos, dunyu, chatinos, chac, ya, chichimecas, yonas, Ezar o Ezar, chinantecos, Tza, Yukmi o Tza, Jimi, choltecos, Runixa, Nigua, chontales de Oaxaca, Slujala Shanuk, chontales de Tabasco, Yocoatán, huastecos, Tenec, guaves, Icocots, Ixcatecos, Juani, jacaltecos, popti, cachiqueles, cachiquel y kikapos, kikapú. También se encuentran los quiliguas, colego, cumiaís, cumiaí, lacandones, jac, winic, mames, mam, matlatzincas, botun, mayas, maya, mayos, yoreme, mazaguas, ñatjo o ñantjao, mazatecos. Parte 1. Ay, disculpen mi pronunciación. Intento ser mejor. Parte 1.